Eða Tommi, 2-0 sigur á reynslumiklu Grindavíku liði, þetta ekki bara drullið sáttur? Jó, drullið sáttur, skoraði sem er alltaf gott, mista síðasta leik á veikur og svo kemur tækja vinna frí, þannig að gott að koma svolítið baka. Þannig, hvernig fannst þér takturinn á þér og bara þínu liði eftir einmitt svona langa pási? Með það sem flottir í fyrri, duttum alveg vel niður í seinni, en þú veist, 2-0 sigur, þannig að ég get ekki kvartað. Talar um að detti niður í seinni að sýnist að mikið styrkleikamerki að framistæðan getur dottið niður í seinni en þið vinnir samt seinni álengi líka einnum. Já, rétt sko, það er bara reynslan í liðinu sko. En hún er samt ekki það mikil. Jú, við erum með Aron og svo er það bara að halda áfram og svo komum við með góða press í lokin og náum að skora á lokaleikin. Hvernig metur tímabilið á þér hingað til? Væri búin að þeirlega skora meira en hefst, meist ég bestir í þessari deild og búin að skora 3 mörk, legg eitt upp, þannig að ég er sáttur. Það er mikið, ég held að fólk viti mikið af þér en kannski ekki séð þið spila ártalur mjög efnilegu leikmaður. Hvernig myndirðu lýsa þér kannski fyrir fólki sem ef er ekki séð að spila fótbolta? Að bara finna mig í lappir, drullu góður ég að snúa með boltann og er að æfa skotir aðeins betur en hefst, ég myndi sé að vera komplít. Bóttalega fyrr. Oft er það líka er við Musiala, er það eitthvað leikmaður sem þú lítir upp til? Já, lítið upp til. Ég hef alveg heyrt það að við spilum líkt, þú veist, eins og þau tökum þetta innafundar dæmi. Já, einmitt. Þannig að, jú. Þú ert náttúrulega uppalegin valsari eða ekki? Já, uppalegin valsari, ég skipti yfir í val, eftir þjálfara Kristján það. Já. Yfir í val og svo kom ég aftur í Grótt, þannig að Gróttu óval, en ég myndi segja að við erum upplunni Gróttu. Já, ok. Varandi sko tímabilið, þú ert hvað, í tíðabekk? Ég var að klára tíðabekk. Þú varst að klára tíðabekk. Það er yfirleitt sagt svona unga efnilega leikmenn sem er á grunnskólaaldri að þeir fari út eftir grunnskóla. Stefnir ekki allt í það að þú er farin af Íslandi eftir tímabil? Jú, ég er sent ekki að stressa á þessu sko. Við erum að fá góða ég er ekkert að stressa mig mikið á þessu. Það hlýtur að vera mikill áhuga á þessu samt eða ekki? Jú, það er alveg einhver lið sem banka upp á, en ég er slagur. Viltu eitthvað að segja, hvað hann er verið að banka, kannski frá hvaða landi eða? Mest Belgía. Mest Belgía? Já.